guys, temenin aku masak yuk. Ini aku lagi bikin kayak papeda gitu loh guys, untuk nanti masak kapur. Harusnya kan pakai sagu ya, karena nggak ada sagu jadinya aku pakai tepung tapioka. Guys, jujur masak kayak gini tuh bener-bener berat dan capek karena diaduk-aduk-aduk terus. Jangan sampai kalau nggak gitu matangnya nggak merata. Dan setelah agak matang seperti ini tuh berat banget. Ternyata aku tuh nggak sekuat itu guys. Aku minta tolong suami aku untuk gantiin karena bener-bener ini berat banget dan ini tuh belum mateng. Nanti kalau udah mateng tandanya warnanya bening kinclong.